Bambang. Emang gua si Bambang, buka. Iya, timbang ini mau. Timbang, timbang. Lu kira tape ditimbang? Ini memang udah begini. Buka. Jangan apa ya? Jangan. Buka. Buka lu. Kejam amat sih ah. Kejam, kejam emang gua ibu kota. Buka. Udah, ambil tuh begitu dah. Apaan kaos, kaos? Kaos. Kata ini mah. Aduh. Aduh, aduh. Buka. Celana apa? Celana merek Saprudin. Nggak apa-apa, buka. Rambut saya banyak. Ini saya ingin membicarakan soal orang yang suka marah-marah nih. Biasanya yang suka marah-marah cepet tua, kurus, kering. Nih. Kalau itu cabe, bukannya dia suka marah-marah. Ya memang modelnya begitu, kurus, kering, tapi pedes. Nah, kepedesannya itu tidak boleh kita ikuti sebagai manusia. Karena akan cepat emosi. Seperti sekarang ada yang lagi viral. Ada anak muda ditilang. Dia marah-marah sampai emosinya sudah tingkat tinggi kali. Motornya sampai dirusak. Kenapa motornya yang dirusak ya? Sebenarnya dia mau ngerusak mukanya. Takut emaknya nggak ngenalin. Oh, iya. Jangan mati. Aduh, Neng nanya abang, abang nanya siapa? Terus gimana dong? Udah turun. Nah, jangan hahaha mulu, jangan mau enakan doang. Dorong dong. Ya iyalah. Dorong bareng-bareng lah dulu. Kita ngegeloyor aja motor. Maaf ya Neng ya. Iya deh bang. Ya ini namanya apa Kak? Romantis. Rokok makan gratis. Awas bang, awas hati-hati. Ya, iya, aduh, bang. Apa bang? Bentaran, bentaran. Saya? Iya, mau siapa lagi? Oh, ada apa? Mau minta tolong ini saya. Minta tolong apa? Dorongin motor mogok. Dorong, dorong. Ada duitnya kagak? Deh, ayo. Naik. Neng, Neng. Alhamdulillah, Neng. Bentar bang. Pegangan, Neng. Peluk Ya, abang. Bu. Iya. Hati-hati ya, Bang. Apa? Sampai motor nyala ya. Iya. Ayo, ayo. 2, 2, 3. Dah, deh. Kok gini lagi? Lah, dia kan dulu ini kan masukin gigi. Ah, lu mah. Deh. Yuk. Deh. Kenapa nih, Bang? Deh. Aduh. Ah, udah. Emang orang mau nyala nih motor. Aduh, pusing dah. Motornya. Apa motornya? Ya, Salahin tua. motor lagi. Udah bang, Nah, makasih. Enak aja, Ini dorong. Emang nggak boleh orang bilang makasih aja, Bang? Ya enggak, orang makasih juga ada duitnya. Hitung-hitung bantu doa nggak sih? Dapat pahala lu, Bang. Gua butuh makan. Ini kasih bang. Oh, dompet, Neng. Gak bawa duit kan bang, gak bawa dompet. Dah, ini Ini ada doang nggak, harta tinggal sembar-sembar ya. Lah, apaan nih? 2.000. Duit itu! Hitungan! Hah? Orang lagi kesusahan! Udah! Duit bang, tapi 2.000. Udah! Bang, udah bang. Motor gua rusak, mogok. Bang udah. Ah, udah bang, udah. Aduh. Lu, gua lagi enak-enak lu kagak nauin gua. Bang. Ah, apa-apa lu? Bang, udah. Ayo takut nih bang. Gua nggak takut, emang apa horor apa? Bangunin, Neng bangunin, Neng bangunin, Neng bangunin, Neng. Ada tangan apa kepencet? Tangan apa kepencet? Aduh, Neng. Ini gimana nih bang, bangunin nih. Ya udah, ah, udah. Ya, kan jatuh lagi bang. Bodo amat aja, ah, motor rusak belum. Aduh bang, sayang bang, motornya bang, jangan dirusakin. Aduh. Mungkin jangan kita jadi Nggak gagal, ada Neng. orang apa ya? Bang, aduh bang. Ayam negeri, gue cariin lo. Motor gue lo ajak tidur siang. Diobrak-abrik. Minjem lo nggak bener. Ini lihat. Tuh. Baretnya dilepas. Barangan aja lo. Nggak tahu diri lo. Emang model lo kayak orang duduk aja sih. Rusak lo. Ini bukan motor abang. Aduh gimana sih bang? Abang minjem, ya, abang minjem sama temen. Ini aku minta putus aja deh. Ah. Jangan ngapa? Ah, udah deh. Sini lo. Lu bilangnya lu motor lo. Gua beli motor ini. Nenek gua sampai gua gadein. Lu enak-enakan lu bongkar, lu hancurin. Motornya nyusahin, Bang. Nyusahin. Pokoknya lu ganti. Ganti. Ganti Ganti gimana pada sih, kan kita teman. Masa begini timbang ini doang ganti, saya ditinggal cewek saya, noh. Soal barang, soal duit, nggak ada temennya. Ganti. Nggak ada. Buka baju lo. Dih. Di, dah. Buka. Buka. Ilokan apa? Ilokan. Emang biji mangga. Buka. Bang. Bang. Emang gua si Bambang. Buka. Iya, timbang ini motor. Timbang, timbang. Gila. Lo kira tape ditimbang? Ini memang udah begini. Buka. Jangan apa ya? Jangan. Buka. Buka lo. Kejam amat sih ah. Kejam, emang gua ibu kota. Buka. Udah, ambil tuh begitu dah. Apaan kaos? Kaos. Kaos. Buset dah ini mah. Aduh. Aduh. Buka. Celana apa? Celana mereka Saprudin. Nggak apa-apa, buka. Rambut saya mana, Bang? Buka. Hah? Ini ikut. Wah. Ikut. Wah, gua kira rambut yang begini. Nggak, udah. Udah. Lumayan nih buat kucing gua. Buka. Buka celana. Buka. Buruan. Ini gimana ceritanya sih, Bang? Gimana ceritanya lu yang bikin cerita? Begini. Kan ini doang motor gitu doang tuh rusak gitu doang juga. Ya rusak. Nggak ada. Sepatu nih. Hah? Ah, Eh. menguat sama abang. Bukan soal gua kan bisa jual lagi. Gila. Sepatu lu kayak Tamiya. Buka. Jam. Buka. Buruan. Kayak maling motor saya, Bang, diginiin, Bang. Ya makanya jangan ngerusak motor orang. Iya baru motor rusak. Aduh, ngerusak. Baru ngerusak gitu doang masa. Bang, ada apa nih, Bang? Nih, pengemis. Pengemis di sini. Nah, iya. Apaan lu pegangan? Oh, pengemis di sini. Apaan sih? Bawa. Iya, bawa ke panti dah. Dia mending dia apa? Enak. Enak aja lu. Bang. Gue Siswanto. Halo, guys. Nah, jadi banyak sekali dan sekarang memang sudah dari dulu itu artis wanita biasa menikah dengan pengusaha, ya, pengusaha yang tajir adalah pengusaha yang kaya raya. Kalau pengusaha tajur berarti pengusaha dari daerah Bogor. Ya. Oke, kita lihat di sini ada artis Sahtini. Nah, ini sudah siap-siap. Kita lihat Sahtini sedang di make up ya, karena memang dari pihak cowok yang tajir, yang make upnya aja dari Eropa. Iya. Bagaimana? Sahtini udah siap? Ya? Siap. Oke, tidak ada omongan. Kita langsung saja. Kita lihat apakah pengantin cowok ini yang seorang pengusaha tidak ada. Waduh. Wah. Ini, oh, ini adalah pengusaha yang kaya kebun raya. Kebun raya, kaya. Ya, dia memang lihat aja modelnya. Oh, sedang tidur. Ya, kayaknya ini orang Eropa juga. Tadi lihat dari hidungnya tuh mancung sekali. Ya, cuman ini karena efek kamera saya, jadi kelihatannya jadi kurang mancung. Tapi memang kalau dilihat emang gemes ya. Ya, sebentar lagi akan melangsungkan pernikahan. Mudah-mudahan berjalan dengan sukses. Tapi kalau dilihat emang gemesin sih lakinya, gemesin. Aduh, gemes banget ya. Oke, kita tunggu saja. Mana sih ini penghulu? Lama amat. Gede-gede. Dan udah hari H. Nongol juga ora ini. Saya kagak tahu. Tenang nggak? Saya udah ngebet. Atau diri ini musim hujan. Udah enak-enaknya ini, hoi. Ah, om enak udah ngerasain sabar-sabar. Saya belum. Kontak apa kontak tuh penghulu? Lagi nunggu di mana sih tuh penghulu? Oh, penghulu model lagi. Maaf. Saya banyak. Ini meja. ada kira-kira 1.000. Orang. Orang. Iya. Oh, banyak.